bounds. Buenos días, disculpe, pero tengo un problema con mi computadora y necesito que usted haga una reparación. Buenos días, yo soy el técnico Teresa Díaz Hernández y en esta ocasión voy a darle asesoría para que usted pueda solucionar sus fallas. ¿Me podría decir cuál es su problema? Las reparaciones que quiero que realice es reiniciar navegador y subir el volumen. Por medio de la aplicación TeamViewer haremos un acceso remoto para tomar control de su PC. Por medio de esta aplicación tomaré y tendré posesión y podré hacer cualquier movimiento dentro de este equipo. Para esto, ya que me comparte su I, conectamos y se aplica la contraseña, que en este caso y damos clic en iniciar sesión. Nos aparece la marca del equipo con el cual estamos interactuando y así es como llegamos a tomar posesión del equipo. Primero que nada, en la computadora en la cual tenemos control, vamos a entrar al buscador y presionaremos mezclador de sonidos. Daremos clic y de inmediato nos llevará a otra pestaña en donde tendremos la posibilidad de subir el volumen el volumen que nosotros queramos. En este caso vamos a subirle todo el volumen y de esa manera ya tendremos configurado el sonido de esta computadora. Usted necesita una reparación. En este caso vamos a reiniciar el navegador. Para ello vamos a entrar a una ventana de Google Chrome y seguido de eso vamos a presionar los tres puntitos que se encuentran en la parte superior y vamos a darle clic en configuración, seguido de configuración avanzada y daremos clic en recuperar ajustes y borrar. Restaurar los valores predeterminados originados en la configuración. Daremos clic en restablecer configuración. Y ese ha sido todo el proceso. Espero que su falla se haya solucionado. Bueno, entonces este sería todo el proceso de reparación. Muchas gracias por su ayuda y hasta luego.